Antu cukuru ya Ng'inyo Primary iria iri nteere cia Mwathi sub-county ya Mutuati iri ugwatine bwa kwama uritani nyuma ya arimu bana kiri mugwanja baria barari cukuru iu kuthama. Buu bumanite na thirikari guteaniria mubango jwa kuthamithia arimu kauntine ingi, na aria nindi baria barari ageni cukuru ii gwitikirwa gucoka kauntine cio. Mwarimu munene wa cukuru ariuga kinya cukuru ii yo na arimu bangi bakethira kinya o bari ugwatine niuntu gukinya cukuru no mwanka baune mwitho, na nindi akwithira kiuria kia thirikari gwakira arimu nyomba cia kurara ndene ya cukuru ii. Nicholas Chabari na kurikithia. Turetere aritani nikenda tumba kuritana na baba batiere bomba kubwithia bubwea. Kuumania na arimu gwitigirua kuromba transfer kuuma kaunti cia kuraja na bacoka kaunti cia kwao micii, indi arimu baingi ibanjiritie kuromba transfer inu. Cukuru ya primary ya Nginyo ni imwe ya cukuru iria iringithikite anene nontu bwa transfer inu, kuringana na mwarimu munene etwe David Abaiki, akiuga tayari na arimu bathatu aki atigitwe nabo cukuru nyuma ya baba baumite kuraja kuromba transfer. Preschool ithire na mwarimu umwe aki, of which tukumenya thirikari batu ithandikite arimu beli, PP1 na PP2. Indi untu buria nkiromba sana ni thirikari ya county yolele yongele mwarimu, nontu area ii, ani ibethwa beku piu, na ani ibethwa baingi piu. Batu kiga tukuromba muno, arimu betu ibetite transfer around bathatu, na kwi bangi still tukumenya bai process-ini wita transfer. Nkuruki ya ugu, Abaiki o amwe na arimu na kinya akamiti ba cukuru ino ibokujira na kuuga kinya kinyamara kia gutuma bamwe baromba transfer ni kwithirwa gutiri nyomba cia kumama cia arimu ba kuraja, na baithagirwa bakiringa rugendo gukurukira muthituni gwa Ngaya, untu bwa bwina ugwati ibunene, na kwogu ibabatiri kwithirwa kinya bagiakirwa nyomba cia arimu kumama nikenda baithirwa bakiuthia ngugi. Nginyo ni kuraya muno na the nearest market center. It's more than 10 kilometers kuma Mutuati market kwija kuu cukuru. Around this place, uti antu muntu omba kwona gukombora nyomba. Na kinya aritani baba bangi turari nabo, bara baingi, kabaretire nontu gutwika gutina kinya nyomba aritani bomba kurara. Baingi baumite kuraja, na muntu no mwanka barabara iria irio ikwase cukuru, muntu aitira mwithune kilomita nkuruki ya 10, na ni very insecure. Twokerwe cukuru, I mean, twokerwe nyomba cia arimu, kenda bomba kwithirwa bakirara kuo, nontu ku travel kuuma Rwanda aa mwanka Mutuati, it's quite a long distance. Kuma Nginyo Igembe North, Betan Class, Chabari.